Dale, que la toca a vos. Dale, dale, ponátela, vale. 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 Atento, Polo. Vuelta, Adri. Vale. Juanpe, pide Nacho. Más adelante, más adelante. Tranquilo, Polo. Dale, más adelante. Soy ansioso, vamos a ver eso.
Venga, le pusiste play, ¿no? Oye. Lolo. Tommy, mete de volante. Lolo. Ose, de este lado, con el 15. Altu, la marca. Ose, con el 15, Fidel, más atrás, Fidel. Venga, Tommy. Pide. Tenés que estar atrás de Nacho. Ponete adelante de los jugadores. Pide. Adelante, hombre. Facu. Cruzo, Pacho. Oye, la marca, no miré, atrás tuyo. Fidel, más atrás, Fidel. Pedro, esperá, Fidel, con el 8, Juanpe, Ferrate, termina, termina, Pacho, está Pedro, saca largo, no, pase, la marca atrás. Antoine, Nacho, la marca cerquita. Y tú, ayuda ahí, Antoine. Juanpe atrás. Antoine, la marca. Limpio. Al costado de Nacho siempre. Valentín. A la barrera, Valentín. A la línea del área. Tommy. Listo, no. Vale, no, Ose. A la barrera, Ose. Vale. Allá está muy lejos ahí. Valentín. Pacho, atento al rebote.
jugar, dale. Te queda vos, dale. Vos, Facu. Dieguito, felicitaciones, qué grande, boludo, qué alegría. Me pone muy contento por vos porque sé el sacrificio y el esfuerzo que haces todos los días. Y nada, sé que sos buena leche. Nada, hay que meterle nomás, hay que meterle que ya va a llegar. Me alegro mucho por vos, en serio. Boti por volante por izquierda, Santi volante por derecha, Lucas.
Qué bueno, Diego, qué bueno. Me alegro un montón. Dale, mañana date una vuelta por local y hablamos. Me contás bien. Te ponemos capitán, te podemos jugar. Son 4 de julio. Aguante cáncer, Fabi. 4 de julio. Aguante capitán. 4 de julio. El día de Yo el 30 de julio. ¿El 10 de julio? Sí. Mira. 10 de julio. Bien. Yo el 9 de enero. Yo el 30. Son mis grandes. El 12. Un mes después. ¿Qué haces, Uli? Bien.